Helo, enw fi yw Carys, a wy'n astudio reoli adnoddau dynol ym Mhrifysgol De Cymru ac wi ar yn flwyddyn ola. Nes i ddewis astudio trwy gyfrwng y Gymraeg, gan ei fod yn gam naturiol i fi wneud, gan fy mod i wedi astudio trwy gyfrwng y Gymraeg ers y dechrau. Un o brif manteision wrth astudio trwy gyfrwng y Gymraeg yw'r grwpiau llai o faint, oherwydd chi'n cael fwy o sylw wrth y darlithwyr a mae dyn nhw fwy o amser i chi, a chi'n cael y cyfle i ofyn cwestiynau iddyn nhw, le os byddwch chi mewn grwpiau lle mae hanner cant o chi, felly gawch chi ddim y cyfle i ofyn nes y diwedd. So mae hwnna yn real fantes i fi, oherwydd ni'n cael amser i ofyn cwestiynau iddyn nhw tra bod ni'n mynd ymlaen â'r darlith. Hefyd, nes i dderbyn ysgoloriaeth gan y Coleg Cymraeg, sef yr ysgoloriaeth cymhelliant, sef 1,500 dros y 2 flwyddyn fi wedi bod yn y brifysgol. Nawr, mae'r ysgoloriaeth yn cynnig gymaint o fanteision, yn enwedig pethau fel dysgu sgiliau iaith, sy'n yn dangos i'r cyflogwyr bod â chi'r sgiliau i siarad Cymraeg i safon broffesiynol, bod yn ysgrifenedig, yn llafar. So mae'n rhoi gymaint o fantais i fi o gymharu â pobl eraill sy'n treial am y swydd, a falle hwnna fydd yn ennill y swydd i fi yn y diwedd. Gobeithio. Diolch.